Ia an·ching MECL-ni gimin an·ching pilakan ma·sia Garo Hills gimikan ia obosta apsangipa ong·enga. Da·alo ia pilakko nikemina. Jikko Bagra N Marak ong·a. Anga GSU CEC-ni president ong·a. Ia an·ching MECL-ni gimin an·ching pilakan ma·sia Garo Hills gimikan ia obosta apsangipa ong·enga. Da·alo ia pilakko nikemina aro an·chingni ka·rimska Williamnagarni ba East Garo Hills-ni NGOs-rang iako ru·uta salangoni demand ka·engachim. Indiba government mamung salo uko knachakja. Uarangko nikemina aro dingtang dingtangni an·chingni ma·a-parang ba an·chingni student-rang current-ni gimin neng·nikaniko man·e dingtang dingtang complaint-rangko ka·enga. Uko chinga niksona man·a. Uni gimin da·alo chinga ia Tura GSU CEC headquarter-o da·alo meeting-emina mingsa resolution-ko ra·aha. Uan chinga agitation-ko a·bachengjok. Maina chinga mijao government-na special letter on·achim, uno sal 7-na chinga somoi on·achim. Uni gisepo government mamung dakeba chingna aganchakani dongkuja. Uni gimin chingko da·o agitation ka·ona jratako chinga man·aha. Uni gimin da·al chinga jinma meeting-emina mingsa resolution-ko ra·a. Uan office picketing ong·chenggen. Uan skanggipa Garo Hills gimik, all Garo Hills-o MECL office donggipa gimikko picketing ka·gen. Ian salgnina ong·gen, ian 11 aro 12 tariko ong·anggen. Uni ja·mano mamung response dongjagenchimode, dingtang dakgipa agitation-rangko chinga dakangna nangnaba donga. Ia koson. Acha, na·songara agitation-kora mai mai style-o kangskagen? Skanggipa da·o dipet chinga office picketing-ko chanchienga. Uni ja·mano chinga apsan dake tom·taemina, mai dakgipa agitation, mai dakgipa rakbata agitation-ko ka·anggen, uko chanchirimemina, na·simangna ja·mano ma·sisokgen. Acha, Ganol Hydro project-ba da·o kam ong·engachim, iara mai rokom ong·enga? Iade biming nasan ong·aenga, angni chanchianiko government iako mamung dakeba gisik nangjaenga ine anga chanchia. Maina ia indita bilsi ong·angjok. Da·o ina estimate-ba nangdapenga ine, estimate-kon taridakba ine aganenga. Indiba iarang ong·jok, iade biming nasan ong·aenga ine angade chanchia. Maina ba ia kam ong·nagipa ong·ode basakon ong·gnokchim. Indita somoide ra·na nangjachim. Maina ia ge·sa genuine project ong·achim. Ia project-ko namdapatgenchim ong·ode, an·ching Garo Hills-o indita current-na neng·nikgiparang bilongen namgniko man·genchim. Acha, ia center-ode autumn session-o mijalo 2022 ia electronic ia bill-ko ra·gapna am·engachim, iara na·simangna name nikengama namnikjok? Ia smart meter-ni gimin aganengen? Smart meter ong·ja. Oh. 2020 ua dingtang mancha company-rangba inode dingtang dingtang chonchongipa company-rangba pangna man·gen nokro current-ko ua project-ko bikotemina. Ini gimin chinga name dake study ka·kuja, iani giminde chinga iani gimin lekkarangko man·kuja, uni gimin iani giminde chinga da·o dipet aganna man·kuja. Indiba jensalo ia ong·enga ong·ode, ua chingona ia lekka soka ong·ode, ia namama namjawa, namgenchim ong·ode chinga uko accept ka·aigen, indiba namjagenchim ong·ode chinga iako accept ka·jawa.